jih jang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp ania pul ah lu drei ƀuh ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei ană Đêga čư̆ čhiăng drei mơ̆ lŏ dưi dŏ, mơ̆ lŏ dưi dơ̆ng ôh ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Kơ klei Yuăn klin mă krư̆ đăl, kơ klei Yuăn klin čăm biêng, kơ klei Yuăn klin bi mdjiê, sĕ mrô anai ih ƀuh mơ̆n yơh, dih. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, drei ƀăng đuĕ čang kơ klei hdĭp, đuĕ ti ala čar Kur, đuĕ ti ala čar Thái Lan, sĕ snăn. Snăn kâo čang ih ƀuh ih dih. Hlăm ih si ƀuh ya klei ih đuĕ. Ih rai ƀăng hdĭp kơ aduôn aê ti ala čar Thái. Si kơ klei ih đuĕ kâo čang ih ƀuh, sĕ snăn. Snăn kâo čang hưn mdah mơh, kâo pô Alur Imin Mat Sơn, dôk ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Thŭn 92 kâo đuĕ nao Phú Yên. Êlâo kơ 92 anăn mơi dôk ti Mdrak. Snăn mơi, hđeh mơi thâo ôh jing. Truh kơ thŭn 2002, jing dôk mơ̆ anak leh đăo kơ Aê Diê. Mơ̆ng anăn yơh, drei ƀuh, drei thâo sang thâo hluh ƀiă, kơ klei knŭk kna ngă sat, kơ anak Đêga drei. Yuăn pia thậm chí lăn anak Đêga drei ti Mdrak anăn si ngă thŭn ñu 85. Mir anăn ñu. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam tuh nao tăm kinh tế mới. Bŏ jih tăm anăn ƀơi Ea Kơpăn. Snăn jih jang drei ƀuh anăn truh năm 92 anăn kâo wĭt yơh, ti hŏng ama kâo wĭt nao ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Dôk tinăn truh thŭn 2002, mơi nao đăo. Mơi đăo anăn jing drei thâo, drei lač tơ̆n drei đăo anăn čang brei đăo mơ̆ klei, thâo sang ƀiă, thâo sang thâo hluh ƀiă. Thâo siam, jăk siam leh anăn, kơ hdră êlan hdĭp klei Aê Diê blŭ čang kơ klei jăk siam jing. Yơh leh. Snăn anei jing, mơi jing mơ̆ sang kơ Aê Diê mơi sĕ, mă Sư̆, ih ôm anei, mă Hñă, pô kơ kơtăm kâo anăn leh kâo, leh mă Lang, ih dlôi mă Lang anăn. Djŏ ksơr ñu. Snăn arăng nao tham gia nao ur driâo ti anôk ƀuôn Hai anăn jing mơi nao mơh, mơi ƀu thâo sang ôh jing mơi nao mơh. Leh tinăn tăm ñu mă yơh mơ̆ng mă Sư̆ anei. Mă Sư̆ ñu mă anăn 18 tháng tù mă Hñă. Ñu dôk krư̆ ti Nam Hà dih. Snăn drei ƀuh mơ̆ng klei hdĭp anăn kơ ƀuh anăn mơ̆ng anăn drei klei hdĭp kâo anăn mơ̆ mâo jăk mơak lŏ ôh. Ti nao arăng ksiêm dlăng. Ti nao anăn arăng pia anăn, Yuăn pia anăn, sách nhiễu Yuăn pia anăn. Ñu theo dõi, theo dõi. Leh anăn thậm chí knŭk kna mơi kâo nao ƀơi xã anăn sĕ si Ngưu anăn. Ngưu đe pô mơh ngă công an huyện. Điều tra. Ñu lač anăn ih anăn hjăn ih mơh. Ih dlăng wĕ ti anôk Trung Quốc ih nuk anăn số 8 ñu lač. Nuk anăn hai. Arăng dŏ kơ vụ mă ñu dăm ti sar. Si ñu pia anăn kơ vụ anăn. Dŏ, 88 hă? 88, 68 anăn hai. Mơ̆ 68, 88 hă? Vụ Thiên An Môn. Thiên An Môn yơh leh. Thiên An Môn, ŏng hjăn ŏng. Snăn. Anăn klei hdĭp kâo ñu lăn lộn jih. Thậm chí anăn kâo hrăm hră anăn mơar anăn. Ñu pia anăn họp phụ huynh anăn, hlăm, họp cuộc họp anăn phụ huynh anăn. Ñu lač anăn hlăm trường, ñu pia anăn, trường nội trú huyện Sông Hinh anei, Phú Yên anei, Phú Yên anei lač anăn mâo anak čô jing, ñu lač đăo phản động, đăo FULRO, đăo Sarkơk anei dih, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng yơh. Snăn cuộc sống kâo mơ̆ng anăn đảo lộn Yuăn pia. Ƀu mơ̆ng ta, ăm či. Leh anăn knŭk kna ƀuh pô ñu ngă mưč ƀuh ñu lač, thưa sếp, thưa sếp ñu lač. Ñu mưč pô lah, ñu mưč pô. Ñu lač tơ̆n, kâo pô čang ngă khua ñu lač. Ñu ƀuh, klei ñu mă lăn ala drei mơ̆ng, drei thâo sang leh. Sĕ lač lăn ti kơpăn kơ nuih, kơpăn ti lăn siam ai lăn dap anăn anei. Kơpăn. Leh hĭn mơ̆ kinh tế mơ̆ dôk mă lah. Thậm chí ƀuôn Hĭ, ƀuôn Hai, ƀuôn Hô, ƀuôn Sao, ƀuôn Dak. Ƀuôn anăn ƀu mâo hma ngă ôh. Jing čih. Čih yơh. Đĭ ƀu čơ̆ dih ngă. Lăn siam Yuăn leh ai. Snăn anei, ih ayŏng adei anăn. Djŏ dih hrăm hră Aê Diê ñu lač. Ih đăo kơ Aê Diê anăn. Lu mnuih ngêñ kơ ih. Lu mnuih ñu pia anăn djik djak ih, tơ̆n drei ƀuh. Thậm chí anăn, kơ ƀuh anăn amĭ ama ayŏng adei ƀuôn sang pô anăn ñu kĭn jĕ pô mơh. Sĕ si mơ̆ng thŭn kâo ngă YouTube anăn truh kơ anei. Ƀuôn sang hlăm mâo jĕ huĭ. Ñu lač drei blŭ plĕ plĕ, ñu lač kâo blŭ plĕ plĕ. Sĭt ta blŭ plĕ plĕ lĕ. Knŭk kna tơ̆ juă ngă sat anak Đêga drei čăm ping theng knua. Anăn. Djai mĭt wa drei đưm đă lĕ lô ti ek bơr anăn jing ngă. Čăm. Hrăp. Tuar hra hrăp, čăm hăng gê ruai hrăp, ngă snăn lah. Snăn jih jang bruă anăn drei ƀuh anăn, anăn truh rai kâo đuĕ rai ƀơi Thái Lan jing lui pơ̆k hma, anăn lĕ pơ̆k sang anei dih lui mơ̆ anak anei dih rai tơ anei, mơ̆ng anei, mơ̆ng anăn truh anei, 6 thŭn êgao leh. Snăn klei hdĭp anei ƀuh drei đă anăn, tơdah drei mâo lên tiếng ôh anăn Yuăn pia anăn, drei ênguôt mơh ƀuôn sang drei anăn, tơ̆ juă ngă sat anei tơ ala čar Việt Nam dih. Tơdah drei mâo mâo, đĭ ôh anăn ƀuôn sang drei anăn, kang hruê, kang hruê anăn kang Yuăn ngă sat. Snăn anei mơi mâo đĭ asăp, mâo hưn dah jih jang bruă mơi thâo knŭk kna tơ̆ juă ngă sat mơi pô. Leh mơi dôk ti ala Thái Lan anei mơh, knŭk kna cộng sản ñu kết bạn anei ñu lač anăn, blŭ sat kơ mơi, čang tĕ mdjiê mơi, čang mă krư̆ kđăl mơi. Mơi mâo mâo huĭ hyưt ôh či čang bruă, mơi mâo ƀuôn sang mơi leh, mơi mâo ƀuôn sang mơi, djuai ana mơi, tơ ala čar Việt Nam, tơ čar Mi, ủng hộ mơi. Mơi hơ̆k mơak mơ̆ tơlơi anŭn. Yua leh drei mrâo hmư̆ leh gơ̆m anai jơpul adai Mơsơn, jing ñu dlê tơlơi truh kơ ih adai Mơsơn. Jih jang tơlơi truh tơlơi găn, si ngă, jing msĕ si ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei. Sa kơdrĕč hlơi phung thâo săng ủng hộ drei, ƀuh yơh. Gơ̆ hơ̆k mơai, gơ̆ bi hmăng mơai, ya ngă, gơ̆ ƀuh yơh kơ tơlơi Yuăn klin dôk tŭ juă dôk mă lăn ala yơh, gơ̆ bi hmăng čang kơ tlaih jing. Tơlơi jing hlŭn anai, mă wĭt lăn ala pô gơ̆ hơ̆k. Bi hlơi phung ñu, msĕ si ih lač ñu. Ñu thâm nhuần tư tưởng Đảng Cộng sản anai si ngă ñu ngă. Ñu lač kơ drei phung jhat, phung ƀai, yơh mơ̆. Čăn ih ngă bruă anŭn rơmang ngă ôh, snăn ñu thâo lač. Msĕ si ih lač, ih kâo gơ̆ msĕ jih jang drei. Mâo pô blŭ hŏng drei ôh. Jing ya ngă, bruă drei ngă mă djŏ ñu lač. Măn klŏ ană djŏ gơ̆ mtam lah drei, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, phŭn dô dih. Kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo jih jang mĭt wa khua mduôn, ang anai pô dih hluai mâo ayŏng pô nao ƀơ̆t lĕ, gơ̆ dô mâo arăng mnah blah anai. Čang bi kơdơ̆ng gơ̆ čang ngă hŏ arăng gơ̆ djai ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn leh dŏ Yuăn mă jih lăn năm 95. Ƀuh, djŏ yơh tơlơi Fulro ñu lač, ƀuh yơh, ƀuôn Čư̆ Rơnia. Anai gơ̆ dih, gơ̆ thâo hlâo leh ñu lač, ih ƀuh yơh. Djŏ yơh tơlơi ƀuôn dih anai, snăn lah. Măt ƀô lŏ lăm čuông, măt ƀô lŏ lăm čuông. Ih ƀuh, kâo mă lač anŭn msĕ phung drei tơ Thái Lan anai, dŏ ƀuôn lê anai, ƀuh yơh. Anai dih ih čang nao ur gơ̆ ñu lač, djŏ arăng krư̆ dih ih, djŏ arăng čăm arăng biêng, hơi mơ̆ ñu lač, hmei ăt dru biêng dih ih mơi dih lah. Ƀuôn Kŏ Dhông, ƀuôn lê anai, ƀuôn lê A, lê B ñu dru Yuăn lah đa lah. Phung dŏ mă bruă dŏ cán bộ cao cấp hŏng phung nhà nước. Ƀuôn Kŏ Dhông msĕ mơ̆, kơnơ̆ng dŏ ai hriu anŭn. Mneh mah rin anŭn lač, đăm lŏ tiŏ ñu ôh, đăm lŏ čăm ñu ôh, ñu lač hai lĕ tơ lui ñu đuaĭ lah ñu wĭt ƀuh yơh gơ̆ gang. Ƀuh tâo đa ƀuôn sŏ anŭn tăm. Ñu dru bhir tăm dih gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh, dru bhir pô, dŏ phung Êđê anai. Lĕ kơnhal tui sĭt rơbô, dŏ mlan pă anai ƀuh yơh, anai čuk brơi sang mai ƀuôn lê B ƀuh lĕ. Mă ih teh, čuk tah mơ̆ng guah mâo đuaĭ ôh, anai huă kăn huă công an ngă ih ƀuh yơh. Anai mă sang gơ̆. Ơ Sơrkơk, ñu lač ih ƀuh yơh. Djŏ ih dih tơlơi Sơrkơk, nao wơ̆t drei gŭ lŏ biểu tình wơ̆t ih lăng lĕ Yuăn ngă kơ ƀuôn sang ih ƀuh yơh. Tơ anŭn mơ̆n kơ. Ñu hơdơr yơh jing, ñu thâo yơh. Bi phung drei nao, phung anŭn djŏ gơ̆ anai hŏ, phung mkăn. Ñu lač, tơ ih ngă snei gơ̆ djŏ arăng gơ̆ čăm biêng arăng krư̆ đăl. Ñu ka ƀuh ôh, tơlơi anŭn ka truh kơ ñu ƀuh yơh, leh truh ñu kơ ƀuh yơh. Anai, msĕ snăn. Snăn yơh, drei bi hmăng snăk kơ diñu thâo săng. Drei bi hmăng snăk kơ diñu thâo pŭ mni phung jhŏng. Pŭ mni phung msĕ si ur. Grăp hruê leh pŭ mni kơ phung msĕ si ñu pia phung khăn yang ƀuôn Fulro leh djai ƀuh yơh. Ya ngă digơ̆ djai kơ yua drei hruê anai. Hruê anai kơ drei ƀuh leh phung ƀuh hŏ. Anai msĕ si dŏ. Drei ƀuh leh mdih anŭn dŏ. Ti ƀuôn Kŏ Tam anai leh pô djai, anŭn jing ih bum ƀuôn yă ih ƀuh leh hă. Ruăt hĭ gơ̆ tơdŏng tăm yơh. Snăn dŏ wŭ anŭn jing lĕ, arăng dŏ lên tiếng hruê anai. Ñu lač tơ anai anai. Liên Hiệp Quốc, arăng srăng ngă bruă hăng Yuăn klin anai. Mrâo họp anai. Tŭm truh kơ 43 nước ră họp. Liên Hiệp Quốc họp anai ñu lač tơ anai. Tuy nhiên, cũng có những người cương quyết bảo vệ đức tin bất chấp hậu quả. Điển hình, hai nhà truyền đạo Nay Blang và Y Krếch Ƀuôn Yă mới đây bị kết án 4 năm rưỡi tù và 13 năm. Ông Y Bum Ƀuôn Yă đã bị phát hiện chết trong tư thế treo cổ sau khi đến chỗ hẹn tại một nghĩa địa gần nhà, theo lệnh của công an. Ih ƀuh yơh. Liên Hiệp Quốc arăng dŏ tui duah anai. Arăng dŏ tui duah, arăng srăng hrăm tôm hăng ñu, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi dŏ Đêga drei djai brŭ, tơlơi Đêga drei ur krao, tơlơi Đêga drei kwưh. Ñu pia sĕ Aê Diê lač anai gơ̆, kwưh srăng hmâo, kâo srăng brơi tơlơi čang srăng ƀuh. Jih jang tơlơi truh găn, jih jang tơlơi djai drei, tơlơi kơnap mơñai drei, tơlơi krư̆ đăl drei, ñu nao kơ Liên Hiệp Quốc leh, hruê anai ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh ñu mâo mâo srăng luč ôh. Anŭn drei ƀuh Liên Hiệp Quốc lĕ. Ñu dê sĕ si mông dar anŭn ƀrư̆, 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 ƀrư̆ ñu nao ƀuh yơh. Snăn kơ jih jang tơlơi anŭn kơnhal tuč Yuăn. Kâo lač leh, hlâo dê. Ñu srăng glưh, ñu srăng rai, djŏ mơ̆ tơ mơsơn. Kơ yua ngă mông kơ ñu jih leh. 50 năm leh, năm 75, năm 2025 ñu jih yơh. Ti tluôn anŭn ñu srăng hmâo yơh. Ƀing hruê anai ka ôh, snăn yơh, jih jang tơlơi ñu tŭ juă, tơlơi ñu ngă sat ƀai, tơlơi ñu bi mdjiê drei, kăm khă rơđah Aê Diê, tơlơi ñu bi rai djuai ana drei mă lăn ala djuh drei mâo jing ai mang, ñu srăng glưh rai. Ti anăp anai, msĕ snăn, snăn mông ñu giăm leh, jih leh, msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih leh. Ih lŏm jưh mơtai dua ayŏng adơi, Bi bơni laĭ čăk lu kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng.